Ali kontoŋ ka bo naŋ Global Rainbow TV Italy bankoo kaŋ. Bii n lafita diyaamu la meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti n na dookuu dulaalu to. Niŋ a tara ite keta moo ti meŋ ye a loŋ ko baramoo keta i la jee to, waraŋ i ye accident soto jee to, i ɲanta muŋ sila le taa la pour ka a je ko i te taa noo dookuwo la, bari mansa kundaa si feŋ dii noo i la. A kummaayaata baake ŋa ɲiŋ loŋ, bayiri niŋ jaata kendeyaa be keeriŋ, n be dookuwo la, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata, n be tara la n na joolu soto la le waati wo waatindiŋ. Bari n hakiloo ɲanta bula la le fanaŋ ko ŋa miirali ke, niŋ a tara dookuwo ɲiŋ na n saasaata jee to, waraŋ n boyita, n seŋo ne katita, ali maŋ tanka la, waraŋ n baramata jee to le, n te taa noo dookuwo la, so wo tumoo n ɲanta muŋ ne ke noo la, pour ka a je ko n si n na dimbaalu maakoyi noo, n si n faŋ maakoyi noo, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata. Ŋa ɲiŋ fo n na diyaamoo kono nuŋ kooma to, n ko masayaa dookuwo, niŋ melu ye a loŋ ko i be masayaa dookuwo la, i ka a fo meŋ ye ko edilizia, a kummaayaata baake i ye a loŋ pour i ye i la boss ɲininkaa, a ye i register daameŋ to. Bayiri maçon dookuulaalu feŋ feŋ diŋ, niŋ a tara i be wolu to kanteeri dookuwo la, i la boss ɲiŋ a ɲanta i register la dulaa le to, i ka a fo daameŋ ko casa edile. Ɲiŋ casa edile, ate mu saatewo le to, a be jee to le. Associationolu le, melu ye a loŋ ko melu be maçonyaa dookuwo la, i ka register i koto jee to, anduŋ i la boss ɲiŋ a ka feŋ ne joo wolu fanalu ye kari wo kari. Wo a ka meŋ joo wolu ye, wo be ite maakoyi la le pour saama siniŋ, niŋ a tara i ye problemoo soto, i baramata waraŋ i taata liifoo la, i be a je la ko wo casa edile ɲiŋ, a ye i register meŋ to, wolu ɲanta ite joo la feŋ ne la. Bari niŋ i la boss niŋ a maŋ i register wo dulaa to doroŋ, i be a je la ko waati doolu, niŋ ite taata liifoo la, waraŋ i saasaata, i maŋ taa dookuwo la, a be koleyaa la baake le i ye i la kodoo soto noo, kodoo meŋ ye a loŋ ko wo casa edile a ɲanta i joo la. So ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata. N si naa n na dookuu doolu to, melu ye a loŋ ko sobori ti naatoo dookuwo doolu to, melu ye a loŋ ko niŋ i maarii saasaata jee to, Italiyanolu ka a fo meŋ ko infortunio, niŋ wo keta i la jee to, i ɲanta muŋ sila le taa la pour ka a je ko ka kodoo soto noo INAIL bulu, melu ye a loŋ ko i ɲanta i joo la. Woto fanaŋ a kummaayaata baake le, bayiri niŋ i ye kontraakoo soto, i ɲanta i hakiloo tu la baake le, i la wo kontraakoo ɲiŋ, busta paga, waraŋ i ka a fo meŋ ko payslip, i ɲanta ka a contrôle le waati wo waatindiŋ. Niŋ a tara ite maŋ payslipoo ɲiŋ loŋ, waraŋ i maŋ busta paga ɲiŋ loŋ, i ɲanta taa la CAF le, niŋ i la payslipoo i taa jee to, i ye ɲininkaari ke la pour fo i la boss ɲiŋ, fo a ka i la contributionolu bee joo le baŋ, fo a buka i joo, aniŋ i la fiscal tax fanaŋ, fo a ka a joo le baŋ, fo a buka a joo. Aniŋ fanaŋ, niŋ a tara infortunio keta i la, fo a ka wo fanaŋ joo le baŋ, fo a buka a joo, i ka a fo le ko trattenuta. So, ɲinnu mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i kummaayaata baake. So, niŋ a tara i la boss ka wo joo, problème te tara la i la. Ite la dookuu dulaa to jee, niŋ i naata problemoo soto, i boyita le, i siŋo kata waraŋ kuu keta i la baŋ, i be a je la ko straight niŋ i taata INAIL doroŋ, INAIL be a taa la le, i be kodoo dii la le. Bari wolu ye a loŋ ne ko calculationoo ɲiŋ ka ke ɲaameŋ. Misaaloo kamma, i be dookuwo la, i la dookuu dulaa to jee, i boyita le, i baramata, waraŋ i be escalier, i be jii kaŋ wo la, i la dookuu dulaa to jee to, i boyita, i siŋo katita, misaaloo kamma, ali maŋ tanka la la. Ite ɲanta muŋ ne ke la, luwaa ye meŋ dii, wo le mu ɲiŋ ti ko, jee i ɲanta bori la le, i ye taa emergency health center to, i ka a fo daameŋ ko pronto soccorso, i ye taa jee to, i ye treatmentoo taa jee to. Niŋ i ye treatmentoo taa jee to doroŋ, wolu be kayitoolu ɲinnu melu dii la i la, wo kayitoolu ɲinnu i be wolu le taa la, i ye taa i la médico yaa, wo le mu i la doctoroo yaa, i ye taa jee to, a ye certificatoo dii i la, through i ye kayitoolu ɲinnu melu bondi pronto soccorso to, waraŋ emergency health center to. Wo kayitoolu ɲinnu i ɲanta a try la le ko i la médico la certificatoo ɲiŋ, i ye a try, i ye a send i la boss ye. Niŋ i be a send la i la boss ye fanaŋ, Global Rainbow be yaamaroo meŋ dii la jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ a tara i be a send la i boss ye, kana nataaloo taa i la telefonoo la i ye a send, waraŋ kana taa a la officeoo kono, i ye a dii a la a buloo kono. I be muŋ ne ke noo la, wo le mu ɲiŋ ti ko, i la kayitoolu ɲinnu, i ye scan, niŋ i ye scan doroŋ, i ye a taa, i ye email. Saayiŋ, niŋ i taata Google Play Store, i be scan appolu bi jee to le, i ye wolu download i la foonoo kono, i ye i la kayitoo ɲiŋ taa, i ye a laa, i ye a scan doroŋ, after, niŋ i ye a selendi, i ye a email, i ye a kii i la boss ye, a la emailoo ɲiŋ to. Waraŋ company ɲiŋ na emailoo to, i be a je la ko a be a je la. Niŋ a ye a je doroŋ, wo koolaa i si naa telefonoo kili, i ye a fo a ye ko ŋa certificatolu kii i ye le, n maŋ tara kendeyaariŋ. So, tili 3 ɲiŋ maŋ ɲaŋ na tambi la ɲiŋ na, i maŋ wo certificatolu taa ka i kii i la boss ye. Niŋ i ko i ye benefit ɲiŋ, INAIL la benefit ɲiŋ na. So, tili 3 maŋ ɲaŋ na tambi la wo la. Then wo tili saboo ɲiŋ, niŋ a tara ite taata silaŋ, i ye i recommend ko, i la doctoroo ye i recommend ko, i maŋ ɲaŋ na dookuwo ke la fo lookuŋ 2 waraŋ kari 1, kari 3, kari 4, kari 5. So, i be a je la ko wo tili saboo ɲiŋ, I maŋ taa dookuwo la meŋ na, i la boss le be i joo la. Bari niŋ a tambita wo tili saboo la doroŋ, i be a je la ko i nene le be responsibility taa la puru ka ite joo. Bari wolu ye a loŋ ne ko i be i joo la jolu le la, calculation o be jee, i ka a ke ɲaameŋ, through i la boss ka contribution o meŋ ke itolu la side la aniŋ i ka joo fanaŋ meŋ soto, itolu be wo calculation o ɲiŋ ne taa la, and i ye sanji jolu le fanaŋ dookuu i la boss bulu. So itolu ye wo calculation o loŋ ne. So every month i be karoo kodoo dii la ite la. Wo to a kummaayaata baake niŋ a tara ŋa baramoolu soto n na dookuu dulaa to, ŋa hawji ŋa taa pronto secours to, wo le keta emergency health center ti. Niŋ wo bota jee to doroŋ, ŋa kayitoolu ɲinnu taa ŋa i samba n na medico yaa, n na medico niŋ a ye certificate olu dii moolu la doroŋ, ŋa a dii n na boss la, n kana a dii a la buloo kono, ŋa a try ŋa a feŋke. Because niŋ a meeta, so a si a fo noo i ye le ko no, i la kayitoo nte maŋ a je, niŋ a tara a maarii mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ honest, a si a fo i ye ne ko n maŋ i la kayitoo. Bari niŋ i ye a email doroŋ, i be a je la ko hani a tara problème kuu naata saama siniŋ doroŋ, email o ɲiŋ na copy wo be tara la ite la phone o kono. So ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata. Bari meŋ important ta jee, wo le mu ɲiŋ ti ko n na booster package payslip ŋa wo cross, ŋa a jiibee ko tooɲaa tooɲaa fo n na boss wolu, i ka n na contribution olu joo le baŋ, because contribution o mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake niŋ a tara i be dookuwo la. Pension la karoo la baŋ, TFA, disoccupation la karoo la baŋ, aniŋ ɲiŋ infortunio, niŋ i ye problème o soto i la dookuu dulaa, ɲinnu bee mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata. Bari niŋ i la boss buka ɲiŋ joo doroŋ, n baadiŋolu, a be koleyaa la baake le, so i ye ɲiŋ siifaalu soto, niŋ a tara i baramata dookuu dulaa, waranta i ye problème o soto jee. It's very important because niŋ i ye luwaa jiibee, luwaa meŋ ye a bota CCNL yaa, i ka a fo meŋ ko contratto collettivo nazionale. Wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ye a jiibee ko dookuulaa wo dookuulaa, i la boss a ɲanta i training la le puru security reasons la, ite be dookuwo la daameŋ to, i be i faŋ tankandi noo la ɲaadii le niŋ emergency kuwo naata. Precautions dookuu dulaa to jee to, wo CCNL a ye wo dii boss wolu bee la puru ka a je ko i ye i train wo la. Anduŋ niŋ a tara i be dookuu to, samata baalu teŋ aniŋ glove olu niŋ naafoolu, a ɲanta wolu dii la i la le, uniform olu minnu ye a loŋ ko i be i tankandi noo la. So ɲinnu bee mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, n na brothers wolu. So wo certificate o fanaŋ, niŋ i ye training ɲiŋ ke, wo certificate o fanaŋ i ɲanta wo fanaŋ dii la i la le. So mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. I hope this small information will benefit. Niŋ ŋa problème olu soto n na dookuu dulaa doroŋ, ali ŋa tariyaa ŋa taa pronto secours to, ŋa certificate o taa jee to, ŋa taa n na medico yaa, ŋa a fenkendi to, ŋa taa ŋa a dii n na boss wolu la. I si a je ko INEL a si moolu joo kodoo la niŋ n be saasaariŋ. Ali abaraka.